Eu não estou nem no meio da rua, eu estou em cima da calçada, porque ali no meio a água já está batendo acima do meu joelho. Ou seja, as pessoas estão presas dentro de casa. Por exemplo, para eu entrar ou sair dessa casa aqui, olha só aonde a água está batendo. Não tem como sair, que seja para trabalhar, para ir num supermercado ou numa farmácia. É praticamente impossível. Olha só a situação para entrar aqui dentro da casa els cotxes i està negant baixos i garatges. El pitjor de tot és que no deixa de ploure. Hemos tenido que poner otra, estamos haciendo aquí remiendos de última hora porque no pensábamos que iba a subir. Els veïns s'han quedat sense llum i han hagut d'evacuar l'aigua. Patiment està allà perquè no sabem, hem cridat els bombers ja fa molt de rato. Caminar pels carrers sembla missió impossible. L'aigua ja ens arriba a l'altura del genoll. El pitjor és que la situació no millora. Estem veient com està el carrer, però és que la casa la teniu igual. Ja fa 2 hores teníem un pam d'aigua i ara tenim, pues, lo que veus, quasi mig metro. Estem intentant salvar roba, mobles, però ja no podem. We are here in the East Ocean View community of Norfolk, Virginia, where the annual income of a family is $15,000. Operation Blessing has been providing resources to this community for years. People probably don't appreciate. This is Sedgemoor in Somerset, and it started flooding here about a fortnight ago, and at its deepest it's around 14 feet, and the problem is it'll take a further 2 weeks to drain. And as more rain falls with each day, life gets a little slower and like the ocean front out here than it does Portsmouth, because there are waves coming down the street. I have to keep watching my back here. Every time the cars come down, it sends a wall of water. And we see people that have been trying to get out of the way. People have been pulling over to the side into a parking lot, some of them over on the median. But you can see that it's coming up pretty high to some of these cars here, and it's causing a... And Matt, we are just southeast of I-25 and Harmony Road, and you can see by just looking behind me, I am standing in where there's not supposed to be water, and as we kind of pan out, you can see this is somebody's backyard, and the water comes up almost to my knees. Just to give you a better understanding of the layout here, as we kind of pan over, happening there, is where the person's bike trail. They tell me they're monitoring the situation. They actually did have to close down one county road there just because of a little bit water toppling. But back here live, you can see how this Poudre River is just completely expanded outside of its banks. The water is moving, and now we are getting a little bit of rain, which we haven't had for the last couple hours. So they're going to be monitoring the levels closely here in Larimer County as well as Weld County. They've also got sandbagging locations all over Larimer County for any homeowners or businesses that want to pick up those sandbags. Live in Fort Collins, Lindsay Desde muy Sablon, temprano 7 las News. cámaras de Grupo Imagen Multimedia han llegado hasta el poblado de Tixtla, que se encuentra más o menos a 30 minutos de Guerrero, de Chilpancingo, Guerrero. Nos encontramos con don José que ha venido. Pues ya lleva como una semana ya. ¿Pero en cuánto tiempo el agua subió? Pues digamos los sillones y pues ya no nos dio tiempo de subirlos porque pues no llegó al momento el agua. Las autoridades. Pues lo que se pueda ahorita más o menos porque no se puede venir cada rato acá. Pues muchas gracias, don José. Esto es lo que se vive. Los pobladores piden a Protección Civil que venga, al Ejército, a la Marina, pues para ayudarlos, ya que la mitad de este pueblo está bajo el agua. Nosotros nos encontramos en parte de lo que es la laguna de Tixtla y hemos visto también ranas entre el agua y pues realmente el panorama es terrible, una verdadera tragedia para quienes viven aquí. Regreso los micrófonos al estudio con ustedes. There are streets like this at Mississippi and Havana that has just turned into a giant lake, really. We were mentioning, but you can see just how deep this water is. It has been rushing down Mississippi Street all day, which has forced some of these road closures by the city here. And across the way at Auto Detail, you can see just trying to free a woman who had actually driven into water that was much like this, what you see. I mean, obviously a Suburban can make it through. She was in like a Honda Civic. Her car just quit in the middle and they had to rescue her, and that's what we've been seeing. We saw another woman who got out of her car in water about this deep, but it was very swift and it just knocked her right off of her feet. A lot of tow trucks pulling people out, a lot of roads shut down. Also, we want to mention that Aurora Public Schools has asked parents to come and pick their students up as soon as possible. We'll continue to follow the developments out here. The rain is letting up a little bit, but we've been seeing this throughout the day. It could be another downpour in the next 5 minutes.
Guys, back to you. And Molly, we are hearing that they're just telling folks to stay at home based on your travels today and what you've seen today. Is that a good idea? You absolutely want to stay at home today. Like I mentioned, it's just hard to get around the city today because everywhere you go, you run into roadblocks like this one, and they're hard to navigate around. And combine that with, just this sporadic. วันนี้ดิฉันและรองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิตนะคะเดินทางมาที่จังหวัดนนทบุรีค่ะเพราะว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่น้ำนั้นยังลดลงไม่มากนักนะคะที่ดิฉันยืนอยู่นี้ก็คือบริเวณถนนกาญจนาภิเษกที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะน้ำยังท่วมสูงอยู่นะคะโดยเฉพาะชุมชนหลายแห่งในบริเวณของอำเภอบางบัวทองนั้นกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากภาวะน้ำท่วมเดี๋ยวเราจะวัดดูนะคะว่าน้ำที่จุดที่ดิฉันยืนอยู่นี้ท่วมสูงสักแค่ไหนนะคะดูจากระดับที่วัดได้ตอนนี้นะคะน้ำที่นี่ลึกอยู่ที่79เซนติเมตรแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปทางด้านในที่คอนโดสมบัติบุรีนะคะที่นั่นน่าจะน้ำท่วมสูงทีเดียวค่ะก็จะเห็นได้ว่าน้ำนั้นยังท่วมเต็มพื้นที่ในบริเวณนี้นะคะอาจารย์คะครับที่จุดนี้ดูแล้วยังคงหนักอยู่นะคะสำหรับภาวะน้ำท่วมแต่ตรงจุดนี้ก็ยังสูงกว่าบริเวณของถนนกาญจนาภิเษกเมื่อสักครู่นี้นะคะอาจารย์ใช่ครับค่ะเดี๋ยวจะลองวัดดูนะคะว่าตรงนี้ท่วมสูงเท่าไหร่นะคะประมาณ35เซนติเมตรนะคะเมื่อกี้นี้ตั้ง79เซนนะคะอาจารย์น่าจะต่ำนิดนึงลงผมคิดว่าก็จะใช้เวลาหน่อยหนึ่งฮะก็คลองกำลังลดลงแล้วแต่ปัญหาคือน้ำทางบนเนี่ยบนคลองเนี่ยมันก็ยังเติมมาฮะเพราะฉะนั้นมันจะลดได้ช้าตรงนี้จะลดได้ช้านะครับช่วงล่างก็จะเป็นคลองพระพิมลนะกู้คอนโดแล้วค่ะสูบน้ำออกมาด้านนอกแล้วนะคะซึ่งน้ำนั้นก็ยังคงท่วมอยู่บริเวณถนนทำให้คอนโดแห่งนี้ถูกน้ำล้อมรอบเป็นไข่แดงนะคะน้ำที่นี่ลึกอยู่ประมาณ35เซนติเมตรค่ะลดลงจากระดับที่น้ำท่วมสูงสุดไปแล้วประมาณ80เซนติเมตรค่ะน้ำในชุมชนลึกมากเลยนะคะเดี๋ยวจะลองวัดนะคะว่าตรงที่ยืนอยู่นี้ลึกเท่าไหร่นะคะ1 เมตร 20 เซนติเมตรนะคะอาจารย์คะตรงที่เรายืนอยู่จุดนี้ค่ะอาจารย์หลังเรานี่น้ำท่วมหัวเห็นไหมฮะเห็นชาวบ้านไหมนะนี่ท่วมก้มคอแล้วนะก็1.50 เมตรนั้นลงไปก็เป็น2 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำยังมวลน้ำยังมีมากนะเราคำนวณไว้ประมาณ700 ล้านในทุ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นเห็นทางสปป.บอกว่าจะพาระบายน้ำเสร็จวันที่5ภายในวันที่5 ธันวาแล้วเป็นไปได้ไหมคะเนี่ยดูน้ำขนาดนี้แล้วก็ที่เราผ่านมาก็น้ำเต็มไปหมดครับก็ต้องเสกเอาเสกเอาเท่านั้นที่จะให้น้ำหายนะเป็นไปไม่ได้เลยวันที่5 ธันวาผมคิดว่าเหนื่อยนะฮะก็คือการระบายน้ำเนี่ยเราระบายน้ำได้ต้องลงมหาสวัสดิ์อย่างเดียวนะฮะมหาสวัสดิ์ตอนนี้ระบายน้ำได้ประมาณวันละ3 ล้านนะเพราะฉะนั้นถ้าอาศัยอันนี้อย่างเดียวเนี่ย2 เดือนเหรอคะถ้าอาศัยมหาสวัสดิ์อย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าต้องใช้ทางอื่นต้องใช้เครื่องสูบน้ำลงคลองอื่นด้วยSo well with the bag. They do, don't they? Really much. And a hand with that one too. Yeah. Oh, really good. Oh. Which books do you want? Do you want these ones? Yeah, that'd be nice. Oh, look at these, they're really long. Oh, yes, I know. Good, weren't they? Oh, squeeze that into them. Oh, that looks like. Oh, so good.